Masicamagushe. Makhalima ndakunika. Ndingumnywabe mna. Camagu. Ndingundondela ndingukomo zomntu. Camagu. Ndinguniko, ndingumsenga. Ndinento entsha ngokuthi amkhulu wam ukuthi mandimkhwaze qho. Ndingumntana kaGemjikile. Ndisisizukulwana sikaJowele. Ndisisizukulwana sikaMbiyose. Phezu kwezankundla zakwamnoma. Ndizalwa kwasukwini kwalawo. Kwadibashe kwanjabomvu kwalisi. Ndingumtika, ndingumazaleni, ndingujotela. Ndingusoka, ndingumlingana, ndingmayarha. Ndingumqoqwa, ndingujojo, ndingutyeka, ndingukutsolo ngentonga. Ndinguntlane, ndingodini, ndingunqabashe. Endleleni ndisolo ndicamakho. Ndicenga indwendwe yazi. Kulaa mnquba ndihlala kuwo kulaa mhlaba setshithi. Futhi bawungena abantu basemzini masicamagushe. Cenga iindaba ezifutshane neendaba ezinde. Masicamagushe. Ndicenga ingcambu iyayeza yazi malume. Andithi ndawulala ngokuthixwa masicamagusheni. Bakhe bandinike ingcambu iyayeza abantu abadala ke masicamagusheni. Phakathi kwezandla ke sikamama uNonkundla. Sikamama uNothandi ke ngiyacamagusha. Mhlekazi omhle. Wasemakwayini. Zakunyanga nengoma uMageke. Khandenzele uzidla ngantoni ebhubhete. Mhlekazi nje ngokuyithatha. Yakho ndiyabulela mane sithi uthe wandinika sona. Ukuba manditye namaqharhade. Apha badabawo wam. Mhlekazi ke camakho. Ndisithi nawe mhlekazi uMarhadebe. Camakho. Usungayikhopha indlela. Uphinde ujike mhlekazi. Usucinga imini ezinje. Xa kufika imini zobunzima. Oba ngoku mawutshintshe ingqondo. Ucinga indlela umama Mambondo abulaleke ngayo. Ehambelala ezingqangqasini mhlekazi. Etyiwa ziingcongconi masicamagushe. Kwakunye nabantwana bakokwenu ngexesha ngecamakho. Ucinge le mini mhlekazi ngecamakho. Uyifake encwadini zakho zobomi ngexesha masicamagushe. Baza incwadi zenithi zincwadi zee-memories. Mhlekazi omhle ngexesha ngecamakho. Yombela magatyeni. Sidla ngantoni le nto ubhetereyayo? Sidla ngantoni le nto ubhetereyayo?